Itu surat 14 babnya ke-10. Bab yang surat yang ke-13, bab yang ke-9. Qala al-mu'allif rahimahullah, nafa'ana bihi fi ulumid darain, amin Allahumma amin. Bab alamatul iman hubbul ansar. Bab ke-9, mencintai kaum Ansar sebahagian pertanda keimanan. Wa anhu radhiyallahu anhu 'an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, ayatul iman hubbul ansar wa ayatul nifaq bughdul ansar. Diriwayatkan dari Anas radhiyallahu anhu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, mencintai Ansar adalah petanda keimanan dan membenci Ansar adalah petanda kemunafikan. An Ubadah ibn Samit radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala wa hawlahu ashabatun min ashabi بايعوني على أن لا تشركوا بالله شيئا ولا تسرقوا ولا تزنوا ولا تقتلوا أولادكم ولا تأتوا ببهتان تفترونه بين أيديكم وأرجلكم ولا تعصوا في معروف فمن وفى منكم فأجره على الله ومن أصاب من ذلك شيئا فعوقب في الدنيا فهو كفارة له ومن أصاب من ذلك شيئا ثم ستره الله فهو إلى الله إن شاء عفا عنه وإن شاء عاقبه فبايعناه على ذلك. Diriwayatkan dari Ubadah ibn Samit radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda di tengah kerumunan sahabatnya, berikan bai'at yang dijanji kalian kepadaku untuk yang pertama, tidak mempersekutukan Allah, kedua, tidak mencuri, ketiga, tidak melakukan zina, keempat, tidak membunuh anak-anakmu, kelima, tidak memfitnah atau berdusta, keenam, tidak meninggalkan perintah untuk melakukan perbuatan ma'ruf. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menambahkan, siapapun yang memenuhi janjinya, Allah Azza wa Jalla akan memberinya pahala, dan siapapun yang melakukan perbuatan-perbuatan dosa ini lalu ia memperoleh hukumannya di dunia ini, maka hal itu merupakan penghapus baginya. Jika seorang melakukan perbuatan-perbuatan ini dan Allah Azza wa Jalla menutupi perbuatannya, terserah kepadanya untuk menghukumnya atau memaafkannya di hari kiamat. Maka kami pun membaiatnya atas dasar itu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nawaina at-ta'allum wa at-ta'lim, tadhakkura wa at-tadhkir wa an-naf' wa al-intifa' wa nifada wal-istifada wal hath ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wa dalalati ila al-khair wa ad-du'a ila al-huda ibtigha' mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Amin Allahumma amin. Kita sampai kepada hadis yang ke-17 daripada kitab Sahih Bukhari, bab tanda-tanda keimanan mencintai orang Ansar. Kita tahu bahwasanya dalam beberapa hadis yang lalu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan bahwasanya iman itu mempunyai lebih daripada 70 bahagian. Di antara sekian banyaknya iman yang mempunyai cabang yang begitu banyak, yang dikatakan oleh baginda Rasulullah kedudukan tertinggi daripada keimanan itu adalah mengucap kalimat la ilaha illallah dengan sebenarnya, dan yang paling rendah daripada keimanan itu adalah imatatul adza 'anil thariq, mengetepikan benda berbahaya di jalan yang menjadi laluan manusia. Itu bahagian daripada al-iman. Di antara bahagian daripada iman yang mempunyai kaitan dengan perasaan, bahkan mempunyai kaitan dengan suara di dalam hati, pun ada nilai keimanan juga.
seperti hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam bersabda, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa lam yastati' fa bi lisanihi, fa lam yastati' fa bi qalbihi wa dzalika adhaful iman." Barang siapa yang melihat benda yang mungkar, maka hendaklah dia menghilangkan atau mengangkat kemungkaran itu dengan tangannya, bagi siapa yang mampu. Bila mana tidak mampu, maka dengan lisannya. Bila mana tidak mampu, maka dengan hatinya. Wa dzalika adhaful iman, menghilangkan atau mengangkat kemungkaran dengan hati, yaitu dengan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya mengangkat kemungkaran tersebut. Itu bahagian daripada sekecil atau selemah-lemahnya al-iman. Itu bukan perbuatan tidak ada kaitan dengan tubuh badan, tidak ada kaitan dengan mata, tidak ada kaitan dengan lisan, tidak ada kaitan dengan tubuh badan, akan tapi berkaitan dengan perasaan di dalam hati atau suara di dalam hati, dan itu adalah ada nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala yang mempunyai hubungan kait dengan keimanan. Dan keimanan berkaitan dengan kalimat yang terucap, yaitu la ilaha illallah, dengan makna yang tersimpan di dalamnya, terkait juga dengan perbuatan mata, telinga, lisan dan selainnya. Dan juga iman itu juga mempunyai hubungan kait dengan hati, yakni suara di dalam hati itu juga ada nilai keimanan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan kalau begitu, tubuh badan manusia ini adalah bila mana dipergunakan dengan apa yang menjadi tuntutan kepada iman, baik secara anggota ini, pikiran juga termasuk hati, maka akan semakin memperkuat keimanan seseorang kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka raihlah, capailah keimanan itu melalui lisan kita, melalui mata kita, melalui tangan kita, melalui kaki kita, termasuk juga melalui perasaan dan suara di dalam hati kita. Peluang untuk memperkuat keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Di antara perkara yang mempunyai hubungan kait dengan kemantapan iman atau tanda keimanan adalah yang berkaitan dengan perasaan juga, yaitu perasaan cinta atau perasaan kasih sayang. Dalam hal ini baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam memberikan beberapa contoh tentang keimanan seseorang itu melalui cinta, yakni melalui kasih sayang. Seseorang dengan adanya kasih sayang boleh mendapatkan kesempurnaan iman, boleh mendapatkan kekuatan iman melalui kasih sayang. Dan ini adalah perbuatan hati seseorang. Dalam hadis yang sebelumnya kita bahas, tidak sempurna iman kamu sehingga mengasihi saudaranya seperti mengasihi kepada dirinya sendiri. Ini kasih sayang berkaitan dengan masalah bahasa cinta, memperkuat keimanan, yaitu mengasihi kepada saudara kita. Yang kedua, bahasa cinta yang memperkuat kepada keimanan itu adalah mencintai Rasulullah lebih daripada diri kita sendiri, memperkuat bahagian daripada keimanan juga kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahasa cinta juga yang memperkuat keimanan adalah mengasihi kepada orang yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu golongan Al-Ansar atau golongan para sahabat Nabi, Muhajirin dan juga Al-Ansar, dan juga ahli keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Oleh karena demikian, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meminta kepada Allah dalam bentuk doa, meminta cinta. Meminta cinta, tapi cintanya adalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma inna nas'aluka hubba wa hubba man yuhibbuk warzuqna amalan yuqarribuna ila hubbika. Ya Allah, aku mohon kepada Engkau kecintaan darimu dan cinta orang yang Engkau cintai, dan juga dekatkan aku kepada amalan yang mendekatkan aku kepada kecintaan kepada Engkau. Dalam doanya yang lain beliau berdoa kepada Allah meminta cinta juga kepada golongan-golongan tertentu. Allahumma inna nas'aluka failal khairat, tarkal munkarat, hubbal masakin. Ya Allah, aku mohon kepada Engkau hidayah untuk berbuat baik, hidayah untuk meninggalkan mungkar, dan berikan kepada aku cinta kepada orang-orang
miskin. Minta cinta kepada orang-orang miskin. Maka dengan demikian, kalau cinta itu tidak mempunyai apa-apa nilai, hanya sekedar cinta tabi'i sahaja, maka tidak diminta oleh Nabi Muhammad. Akan tetapi beliau meminta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini adalah cinta ikhtiari, cinta yang perlu kita berusaha, berbeza dengan cinta tabi'i yang saya sudah bahaskan dalam kelas yang lalu, yaitu kecintaan secara naluri, cinta kepada pasangan kita, cinta kepada harta kita, cinta kepada jawatan kita. Itu cinta tabi'i, yakni cinta naluri, sifat semula jadi. Akan tetapi cinta yang memerlukan usaha adalah mencintai kepada saudara kita, walaupun kita tak kenal, walaupun tak ada kaitan hubungan kerabat dengan kita. Kita kena paksa, kena belajar macam mana kita berusaha untuk mencintai saudara kita. Macam mana kita dipaksa atau berusaha untuk melakukan ibadah-ibadah fizikal, maka kita dengan beribadah cinta itu pun juga kena dipaksa juga. Apakah sebab-sebab yang boleh kita boleh mencintai kepada saudara kita, macam mana kita mencintai kepada diri sendiri, macam mana kita paksa diri kita untuk bangun malam, untuk bersedekah, kita paksa diri kita. Macam itu juga dalam cinta atau ibadah cinta itu sendiri, karena dipaksa diri kita, barulah kita akan mendapat fadilah yang sebenar daripada rahasia amal ibadah cinta itu. Di antara golongan yang menjadikan bahagian daripada keimanan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala adalah mencintai kepada satu golongan yang dinamakan mereka adalah golongan Al-Ansar. Siapa mereka Al-Ansar? Ansar adalah gelaran yang diberikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada dua kabilah, keturunan daripada Aus dan keturunan daripada Khazraj. Dua kabilah ini, Aus dan Khazraj, dinamakan Al-Ansar. Sebelum dinamakan Ansar oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, namun atau gelaran mereka itu adalah Bani Qailah. Bani Qailah. Siapakah itu Qailah? Qailah ini ibu kepada dua orang ini, Aus dan Khazraj. Sebelum dinamakan Ansar, mereka dua keturunan Aus dan Khazraj, lebih dikenali dengan Bani Qailah, anak keturunan kepada Qailah. Akan tetapi setelah perbuatan yang begitu terpuji, setelah pengorbanan yang begitu mulia daripada golongan Al-Ansar, Aus dan Khazraj ini, yakni keturunan mereka, membantu Rasulullah, membela Rasulullah, mempelawar Rasulullah, melindungi Rasulullah, melayan Rasulullah, memperjuangkan Rasulullah, menjaga Rasulullah seperti mana mereka menjaga ahli keluarga mereka, anak dan istri mereka. Perbuatan-perbuatan yang begitu mulia daripada orang-orang Ansar dalam pembelaannya kepada Rasulullah, membawa agama Allah, maka mereka digelari oleh baginda Rasulullah dengan gelaran Al-Ansar, yakni penolong. Al-Ansar artinya penolong, sebab mereka yang menolong Rasulullah, mereka membantu Rasulullah, mereka memperjuangkan agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka oleh kerana mereka orang-orang yang telus dalam memperjuangkan dan membela kepada Rasulullah, Rasulullah menghargai pengorbanan mereka, maka dinamakan mereka adalah golongan Al-Ansar, yakni penolong kepada Nabi Muhammad SAW. Seperti mana sifat manusia itu, bila mana ada seseorang yang mendapatkan kelebihan, maka orang yang tak dapat boleh timbul kecemburuan, boleh timbul hasad dengki, boleh timbul benci, boleh timbul perasaan tidak suka. Kerana di dalam hadis Nabi SAW, fa inna likulli dhi ni'matin mahsud. Orang itu yang diberi nikmat lebih oleh Allah, mesti ada orang lain yang hasad dengki, yang tak suka, yang cemburu, yang jealous, tak senang hati. Ada di antara mereka yang terungkap perasaan tak senangnya, ada yang disimpan di dalam. Kalau disebut tentang si fulan itu yang ada kelebihan, di dalam hatinya tak suka, ataupun dia tak nak dengar, ataupun dialihkan kepada yang lain. Hal-hal seumpama ini adalah badrah ataupun benih daripada kecemburuan, hasad dan dengki, yang kalau dibela dan dipelihara akan semakin memburukkan keadaan.
Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang 3 penyakit yang dialami oleh manusia, yang pertama adalah hasad, kemudian yang kedua adalah at-tiyarah, punya perasaan sial, kemudian yang yang ketiga adalah perasaan buruk sangka. Kata baginda Rasulullah, maukah kamu kuberitahukan jalan keluar untuk penawar kepada 3 penyakit ini? Fa idza dhananta fala tuhaddits. Kalau kamu punya perasaan buruk sangka, jangan kamu yakini prasangka kamu itu benar. Itu penawar kepada obat penyakit buruk sangka. Apa nama penyakit buruk, penawar kepada penyakit buruk sangka? Jangan percaya kepada prasangka kita sendiri. Kita yang create itu prasangka, kita sendiri yang boleh untuk memadamkan. Dengan apa kita nak padamkan? Dengan kita tak perlu percaya kepada prasangka yang buruk. Yang kedua, fa idza tutayyarta famdhi. Kalau kamu punya perasaan sial, famdhi, tunaikan, jalankan terus. Apa perasaan sial? Terkadang orang turun atau berjalan masuk rumah, dia punya kaki tersandung sikit, jangan-jangan apa-apa jadi malam ni. Atau dia nak pergi bermusafir, dia pecah pinggang sikit, nanti orang punya tayar boleh pancit. Ini punya perasaan namanya at-tiyarah, perasaan sial. Dahulu orang-orang jahiliyah punya perasaan seperti itu. Alangkah ramai zaman kita sekarang orang punya perasaan sial. Apa jadi? Ini mungkin begini, ditakwilkan, bikin susah kepada diri sendiri. Fa idza tutayyarta famdhi. Kalau kamu punya perasaan sial, langgar itu perasaan. Jangan kamu turuti, jangan kamu patuh kepada perasaan itu. Fa idza hasadta fala tabghi. Kalau kamu punya perasaan hasad dengki, jangan melampau. Apa makna punya perasaan hasad dengki jangan melampau? Yani kalau memang itu berada di dalam hati kita, perasaan tidak suka, cemburu, jelas, biarkan dalam sana, jangan keluar. Jangan tunjuk dalam muka, jangan tunjuk kita punya sikap, apatah lagi melalui lisan, apatah lagi melalui perbuatan. Fa idza hasadta fala tabghi. Kalau kamu punya perasaan hasad dengki, jangan melampau. Yani biarkan di dalam, lama-lama akan terpendam dengan sendirinya. Tapi kalau dia melampau, sudahlah perasaan jelas, dia cakap kepada sebulan, telefon kepada sebulan, SMS, WhatsApp kepada sebulan, cerita tentang orang yang dia jelas kepadanya, ini sudah melampau batasan seseorang yang terkena penyakit hasad dan juga dengki. Likulli dzi ni'matin mahsud. Setiap orang yang ada nikmat mesti ada orang lain yang mempunyai hasad, dengki. Kedudukan hasad dengki ini berbeza mengikut kepada apa yang dia hasad, apa yang dia dengkikan. Kalau dalam hal dunia itu adalah perkara yang buruk, tapi dalam hal agama, dalam hal akhirat, dalam hal kebaikan adalah lebih buruk. Ini dalam hal dunia orang lebih banyak nikmatnya dari segi hartanya atau jawatannya. Orang lain pun hasad dengki dengan orang yang hasad dengki dengan orang lain sebab dia istiqamah datang ke masjid, hadir majlis ta'lim, ataupun dia orang yang lebih pandai, lebih berilmu, khususnya dalam hal-hal agama, dia pun tak suka, jealous, cemburu, hasad. Yang kedua lebih teruk berbandingan kepada yang pertama, disebabkan antara hasad kepada hal dunia dengan hal agama adalah sepatutnya dalam hal agama kalau orang maju dalam hal kebaikan dalam agamanya, itu menjadi sumber inspirasi dia untuk menjadi seperti dia. Orang yang lebih istiqamah daripada kita, karena Allah jadikan orang-orang yang baik itu bukan untuk dicemburui, bukan untuk dihasati, akan tetapi orang itu dijadikan baik oleh Allah dan dinampakkan kepada kita supaya kita bercermin kepada orang yang baik. Tadi al-mu'min mir'atu akhi, orang beriman itu cermin kepada yang lain. Kalau kita cermin kepada orang yang teruk, lebih teruk daripada kita, nampak kita yang paling baik. Tapi kalau ada yang lebih baik, cerminannya kepada kita, kita masih belum ada apa-apa berbandingkan kepada orang yang lebih baik kepada kita. Ini adalah orang yang diberi nikmat yang mungkin timbul umumnya akan timbul perasaan hasad dan juga dengki. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan dalam hadis ini tentang tujuannya untuk menutup perasaan hasad, untuk menutup perasaan dengki kepada segolongan yang Allah berikan nikmat untuk membantu menolong kepada Rasulullah dan dipuji oleh Rasulullah, yaitu golongan Ansar. Maka Nabi menutup orang-orang yang mungkin akan cemburu hasad kepada orang-orang Ansar. Nabi bersabda, ayatul iman
hubbul ansar, tanda orang beriman cinta kepada orang ansar. Hai orang yang tak suka kepada ansar, hai orang yang cemburu kepada orang ansar, hai orang yang hasad kepada orang ansar. Ingat, cinta kepada orang ansar ini iman. Jangan kamu rugikan keimanan kamu dengan membenci kepada orang-orang al-ansar. Maka demikian baginda Rasulullah bagi tahu tentang kedudukan orang ansar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ayatul iman hubbul ansar wa ayatul nifaq bughdul ansar. Tanda kemunafikan orang yang benci kepada orang-orang al-ansar. Sehingga di zaman Rasulullah dapat dikenal pasti siapakah mukmin, siapakah munafik dengan dilihat sejauh mana mereka mencintai atau membenci kepada golongan orang-orang al-ansar. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan kepada mereka gelaran al-ansar agar supaya dihormati, agar supaya dicintai, agar supaya disanjung karena mereka itu. Kenapa kita cinta kepada orang ansar? Kenapa kita dijadikan oleh baginda Rasulullah cinta ansar bahagian daripada iman? Tak lain dan tidak bukan karena mereka hanya keturunan daripada Aus dan Khazraj. Tidak, tetapi karena sikap mereka, perjuangan mereka, pengorbanan mereka itu yang mengangkat darjat orang-orang al-ansar dalam kedudukan yang cukup tinggi, sehingga kecintaan kepada mereka bahagian daripada al-iman. Wahakada kedudukan seseorang itu dengan perbuatan baik seseorang itu akan mengubah image orang itu di sisi Allah Subhanahu wa taala untuk berada pada peringkat yang tinggi. Dan seseorang itu akan dipuji dengan perbuatan baiknya, akan dicela karena perbuatan buruknya. Demikian al-ansar dipuji sebab perbuatan baiknya orang-orang al-ansar. Lihat dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda dalam hadis baginda Rasulullah, Allahumma wahai Allah, cintailah ansar dan cintailah orang yang mencintai orang ansar. Yani sehingga dikaitkan oleh baginda Rasulullah kecintaan kepada orang ansar untuk mendapat cinta dari Allah Subhanahu wa taala, sehingga mereka yang bukan golongan al-ansar berusaha untuk mendapatkan cinta kepada orang ansar, tujuannya untuk mendapatkan kasih sayang dan cinta dari Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma fir lil ansar, ya Allah rahmati dan ampunkan orang ansar dan anaknya orang ansar dan anak kepada orang al-ansar. Pujian doa Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada al-ansar. Ya ma'syaral ansar, laula al-hijrah lakuntum ra'an minal ansar. Wahai orang ansar, kalau bukan aku berhijrah ke tempat kamu, aku nak jadi macam kamu juga, nak jadi orang ansar juga. Kata baginda Rasulullah, penghormatan diberikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada golongan al-ansar, sehingga mereka kaum muslimin setelah wafatnya Rasulullah menjaga kehormatan orang-orang ansar sebagai pesanan daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dan dalam hadis yang pertama yang ke-17 ini, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meletakkan tanda keimanan kepada orang-orang al-ansar, dan tanda munafik adalah benci kepada orang-orang al-ansar. Ini bukan bermakna bagaimana pula dengan kedudukan kaum muhajirin. Adakah kalau benci kepada muhajirin bukan munafik, kalau cinta kepada muhajirin bukan bahagian daripada iman? Tidak. Ianya adalah ingin menunjukkan bagaimana kedudukan orang ansar ke atas perbuatan yang dilakukan oleh mereka, melayan dan memperjuangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang tidak sempat untuk dilakukan tidak sempat untuk didapat ketika berada di Mekah bersama dengan kaum muhajirin, sebab keadaan yang berbeza. Yani antara orang ansar dengan muhajirin, perbezaannya adalah muhajirin hampir rata-rata mereka hidup di kota Nabi Muhammad dan yang bermula lahirnya Islam di kota Mekah. Sementara ansar daripada kampung yang jauh daripada kota Mekah dan tak ada kaitan apapun kepada Rasulullah pada awalnya, akan tetapi mereka membela semata-mata untuk agama Allah Subhanahu wa taala. Sementara di kota Mekah ada orang membela kepada Rasulullah karena kebangsaannya atau karena sama-sama negeri.
akan tetapi orang Ansar tidak membela kepada Rasulullah kecuali semata-mata oleh kerana ingin membela agama Allah Subhanahu wa taala. Muhajirin pun juga mendapatkan kedudukan yang sama, wajib untuk dicintai. Bahkan bagi Al-Ansar menghormati kepada Muhajirin lebih daripada hubungan mereka sesama mereka. Yani Al-Ansar memuliakan kepada kaum Muhajirin. Bahkan dikenali kaum Muhajirin oleh Al-Ansar dengan golongan As-Sadiqin, orang-orang yang sungguh-sungguh beriman kepada Rasulullah dan sabar dalam imannya, yang mereka diduga dan diuji, diseksa. Yang orang-orang Ansar tidak menghadapi dugaan seperti mana kaum Muhajirin menghadapi dugaan ketika berada di kota Mekah. Tapi Al-Ansar mempelawa, membela, membantu kepada Rasulullah, tapi tidak menghadapi dugaan seperti mana kaum Muhajirin yang diseksa, dirampas hartanya, ditekan dan lain sebagainya. Maka kedudukan antara Muhajirin dan Ansar mempunyai kedudukan yang kedua-dua adalah dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala, dan cukup menjadi kedudukan mereka amat mulia dan mempunyai hak kepada kita. Allah di dalam Al-Quran menyebutkan kalimat ridhanya kepada mereka kaum Muhajirin dan juga kaum Al-Ansar radhiyallahu anhum wa radu anhu dalam Al-Quran. Wassabiqun al-awwalun, dan orang-orang yang beriman daripada awal lagi, minal muhajirin wal ansar, daripada golongan muhajirin dan juga al-ansar. Kemudian apa? Radhiyallahu anhum, Allah riba kepada mereka. Allah didahulukan riba Allah kepada mereka berbandingkan riba mereka kepada Allah, agar supaya generasi setelah Muhajirin, generasi setelah Ansar meniru Allah, meridai kepada mereka seperti mana Allah dahulukan ridanya kepada mereka sebelum mereka mengungkapkan keridaan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Siapa mereka? Orang yang lidahnya itu tergelincir, tergama untuk mencerca, mencaci, merendahkan orang-orang yang Allah riba kepada mereka. Golongan yang tak belajar, golongan yang tak punya sopan santun, golongan yang dia entah sumbernya daripada mana, ingin merendahkan si fulan, ingin menjatuhkan si fulan, sementara Allah ridha kepada mereka. Ya hada, ya fulan, ya kelompok, ya madhab, apa yang kamu lakukan kepada orang yang Allah ridha kepadanya dengan kau merendahkan? Adakah perendahanmu, penghinaanmu kepada orang yang kau rendahkan, yang dipuji, disanjung dan diridhai oleh Allah, menjatuhkan marwah orang itu? Siapa anda yang menjatuhkan marwah orang yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala? Hada muntahal ghabawah. Ini adalah puncak kejahilan seseorang. Rahimallahu imra'an arafa qadra nafsih. Allah akan merahmati orang yang tahu dirinya, kenali diri dulu sebelum nak menjatuhkan orang lain. Kenali diri dulu sendiri. Kalau kita tak sempurna, kalau kita banyak kekurangan, baik kita memperbaiki diri daripada menjatuhkan orang yang disanjung oleh Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi fitnatul zaman, fitnah yang berlaku di zaman, dan Nabi pun juga sudah memberikan isyarat, la tasubbu ashabi, kamu jangan maki sahabat-sahabat aku. Sesungguhnya kamu kalau bersedekah sebesar gunung Uhud tak sama dengan satu genggam daripada gandum yang disedekahkan oleh sahabat-sahabat aku. Kata baginda Rasulullah, kenapa Nabi larang jangan kamu maki sahabat aku? Sebab ingin memberitahukan di akhir zaman setelah wafatnya Rasulullah akan ada golongan-golongan tertentu yang tak belajar ini. Dia maki fulan, dia cerita tentang masalah peperangan antara sahabat dengan sahabat. Kita tak hadir dalam peperangan itu, kita pun tak tahu sebenar masalah. Yang kita tahu daripada mana? Daripada sejarah, daripada sumber yang sejarah yang didapati. Hakikatnya Allahu a'lam. Itu mereka yang berperang dalam perang Siffin ke, dalam perang Jamal ke, sebelum berperang Allah tahu tidak kalau mereka akan berperang? Tahu tidak? Allah tahu. Kenapa Allah pula nak mengatakan radhiyallahu anhum, ridha kepada mereka, walaupun Allah tahu mereka akan berperang setelah wafatnya Rasulullah? Takkan Allah tak tahu pula, takkan silap pula Allah nak ridha kepada orang yang berperang yang kita tak ridha kalau dia berperang sehingga menjatuhkan marwah mereka? Ini songsang dalam logik. Macam mana nak menilai tentang golongan yang disanjung dan diketahui perbuatan mereka? Bukan hanya perbuatan, isi hati mereka diketahui oleh Allah. Allah bagi tahu radhiyallahu anhum, Allah ridha kepada mereka. Apalagi nak
Apalagi yang kita nak bukti bagaimana Allah Subhanahu wa taala meridai kepada mereka walaupun akan berlaku peperangan, walaupun akan berlaku fitnah, maka yang demikian itu berusaha mereka kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah yang akan menetapkan apa saja keputusan dan ketentuan yang dikehendaki oleh Allah. Kita yang generasi setelah mereka itu adalah termasuk dalam golongan ayat yang ketiga yang disebutkan oleh Allah dalam surat Al-Hasyr, kalau itu pun kita mahu berada dalam golongan tersebut. Apa itu? Walladzina ja'u ba'dihim, dan orang-orang yang datang setelah mereka. Siapa mereka itu? Muhajirin dan Ansar. Apa sifatnya mereka yang datang setelah Muhajirin dan Ansar? Yaquluna, mereka berkata, apa mereka kata pula? Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Ya Allah, ampunkan dosa kami dan dosa saudara-saudara kami yang meninggal dunia dalam keadaan iman. Kemudian wala tajal fi qulubina ghillan lil ladzina amanu, jangan kau jadikan di dalam hati kami ini perasaan hasad, dengki, benci kepada orang-orang beriman. Allah suruh kita minta ampun untuk mereka yang meninggal sebelum kita. Zaman kita sekarang maki, zaman kita sekarang hina, kita disuruh minta ampun. Adakah Allah beritahu walladzina ja'u min ba'dihim, dan orang-orang yang datang setelah Muhajirin dan Ansar yaquluna, mereka berkata ustumuhum, caci mereka, maki mereka. Allah cakap macam tu. Ajib, Allah suruh bagi tahu kepada kita, Rabbana ighfir lana, Allah ampunkan dosa kami, wa li ikhwanina, orang-orang meninggal sebelum kami daripada saudara-saudara kami dalam keadaan iman. Disuruh berdoa untuk mereka oleh Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi bila mana sumber ilmu itu didapat daripada orang yang tidak menyampaikan dengan benar dan tahu adab dan sopan santun kepada orang disanjung dimuliakan oleh Allah, maka akan tergelincir kepada kesilapan tanpa mereka sedari bahaya daripada kesilapan yang mereka lakukan. Hakada Nabi SAW berpesan demikian. Di antara golongan mereka, kata mereka kaum Muhajirin digelari dengan as-sadiqun, adapun kaum Al-Ansar digelari dengan al-muflihun. Siapa memberi gelar kepada mereka? Allah Subhanahu wa taala. Dalam Al-Qur'anul Karim ketika Allah bercerita tentang orang-orang Muhajirin, Allah berfirman, ulaika humus sadiqun, mereka kaum Muhajirin yang sungguh-sungguh dalam iman mereka, tabah dan sabar. Kemudian golongan Ansar, wa may yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun, orang menjaga dirinya daripada sifat kedekut, mereka orang-orang yang berjaya. Siapa terutama itu ayat turun kepada siapa? Turun kepada orang-orang Al-Ansar. Idan al-muflihun, orang-orang yang berjaya. Sifat Ansar dari Ansar daripada Allah. As-sadiqun, orang yang jujur sungguh-sungguh, sifat dari Allah diberikan kepada Muhajirin. Apalagi nak kita daripada dalil Quran yang membuktikan tentang kedudukan mereka di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka jangan mendengar, jangan terpengaruh kepada golongan-golongan yang ingin menimbulkan fitnah. Korek sejarah sini, korek sebelah sana, bagi tahu kita ada Quran, bagi tahu ini sadiqun, ini muflihun, Allah dah rela, dah cukup ini juga bagi tahu. Tak akan kita nak dengar cakap awak. Sumbernya daripada mana setelah Allah bagi tahu kepada saya macam ni? Cakap apa nak cakap, biar dia tanggung sendiri apa dia cakap di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Idan ayatul iman hubbul ansar. Tanda keimanan adalah cinta kepada orang Ansar. Wa ayatul nifaq bughdul ansar. Hadis yang kedua daripada Sayyidina Ubadah bin Samit, ini juga salah seorang daripada Al-Ansar, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sementara di sekeliling Rasulullah sekumpulan daripada para sahabat, Nabi bersabda, bayi'uni, berbaiatlah kamu kepada aku untuk tidak menyekutukan Allah. Ini bahagian daripada al-iman juga. Tidak menyekutukan Allah, tidak mencuri, tidak berzina, tidak membunuh anak-anak, dan juga tidak melakukan perkara dusta, dan juga tidak bermaksiat kepada perbuatan baik yang diperintahkan. Dan ini semua adalah perkara-perkara yang menjadi tuntutan kepada iman pada bai'at yang dilangsungkan oleh Rasulullah kepada orang-orang Al-Ansar ketika datang kepada Nabi Muhammad SAW. Bai'at ini artinya adalah tukar menukar, mubaya'ah, mu'awadah, yakni tukar menukar secara bahasanya.
diartikan bai'ah tukar menukar adalah ada yang diberikan oleh Rasulullah dan ada yang diberikan oleh orang yang dibai'at oleh Rasulullah. Adapun yang diberikan oleh Rasulullah di dalam bai'atnya itu yang diberikan oleh sahabat di dalam berbai'at kepada Rasulullah, yaitu melindungi Rasulullah dengan harta, tenaga, semua yang mereka miliki. Itu komitmen yang diberikan oleh sahabat kepada Nabi sebagai bai'at mereka kepada Nabi. Adapun yang diberikan oleh Nabi kepada mereka sebagai tanda tindak balas kepada orang yang memberi kepada Rasulullah adalah Nabi berjanji untuk Allah Subhanahu wa taala memberikan syurga kepada mereka. Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al-jannah. Sesungguhnya Allah sudah membeli, ishtara, membeli. Ya, kita kalau beli ada tukar menukar kan, kita bagi duit, kita dapat barang. Ya kan? Allah sekarang membeli. Innallaha ashtara, akad jual beli, bai' wa syira, jual beli. Minal mu'minina, daripada orang-orang beriman. Ini al-ma'qud, yani al-aqid dan juga al-ma'qud, antara jual beli penjual dan juga pembeli, antara Allah dengan hamba, dengan manusia, orang-orang beriman ini. Apa yang dibeli oleh Allah kepada orang beriman? Anfusahum wa amwalahum, diri mereka, nyawa mereka dan harta mereka. Bagi kepada aku, itu aku nak beli daripada engkau. Lalu apa yang didapat oleh orang yang menjual itu? Subhanallah, Allah nak beli daripada siapa? Daripada manusia yang tak punya apa-apa pun. Yang ada pada manusia Allah bagi juga. Harta Allah bagi, jawatan Allah bagi, nyawa Allah bagi, sehat Allah bagi. Tapi Allah Subhanahu wa taala dengan sifatnya yang maha tinggi dan maha agung menunjukkan sifat tawadhu, yakni nak merendahkan walaupun Allah maha tinggi, seakan-akan tak apa, walaupun aku punya aku anggap engkau punya. Macam bapak itu bagi kepada anaknya bapak tu big boss, bagi dia punya jawatan, bagi kepada anak, ambil semua. Lepas tu bapaknya datang, aku pinjam kepada engkau sikit bolehkah? Bapaknya nak ambil tanpa minta izin pun tak apa. Anak itu dapat daripada mana jawatan itu kalau bukan bapak yang bagi? Tapi bapak nak menghargai itu anak, nak tunjuk adab kepada anaknya. Boleh aku pinjam ke? Apa agaknya anak itu? Kalau anak yang soleh, abah ini kredit kau pegang semua, ambil berapa? Tak akan banyak pertikaian. Allah Subhanahu wa taala bagi tahu kepada manusia, innallaha ashtara, Allah nak membeli kepada manusia yang beriman. Apa saja yang dibeli? Anfusahum, diri mereka, wa amwalahum, harta mereka. Dengan apa Allah nak beli? Ini sekarang Allah nak bayarlah. Apa? Bi anna lahum al-jannah, aku nak beli engkau dengan syurga. Tengok apa yang kita jual dan apa yang kita dapat. Faham dong? Kita jual umpamanya kereta kancil, bukan second hand, fourth hand yang keempat. Contohlah. Dengan apa? Dengan sport yang laju itu, atau BMW, wala Mercy, apa saja nama kereta yang paling hebat. Ya kan? Sudahlah kereta itu kancil, sudah jalannya sengit sedikit, tapi dapat kereta yang bagus. Apa agaknya? Yang untung siapa di sini? Kita yang untung. Allah Subhanahu wa taala nak menjual dengan syurga. Ini bai'at antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Walihada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengambil bai'ah daripada orang-orang Al-Ansar, yaitu dengan melakukan apa yang disuruh oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan ganjarannya adalah syurga dari Allah Subhanahu wa taala. Bai'at ini berlaku dua kali. yakni setelah baginda Rasulullah Isra dan juga Mi'raj, baginda Rasulullah menyambung balik aktiviti dakwahnya, sehingga ketika pada musim haji, baginda Rasulullah SAW duduk dengan beberapa orang Al-Ansar daripada golongan Khazraj
waktu itu di antara mereka adalah bernama As'ad ibnu Zurarah dan juga Jabir bin Abdullah. Ada 6 orang. Kemudian bercerita Nabi dan dibacakan beberapa ayat Al-Quran. Maka mereka pun mengatakan, jangan-jangan orang ini adalah orang yang selalu kami dengar daripada Yahudi kalau akan adanya Nabi di akhir zaman. Baik kita beriman kepada orang ini sebelum kaum Yahudi mendahului kami. Dahulu orang-orang Ansar, bila mana ada masalah dengan Yahudi, yang kaum Yahudi selalu berkata macam mana? Hai orang, ini masih belum namanya Ansar lah, masih namanya waktu itu Khazraj dan Aus. Nanti bila mana tiba datangnya Nabi akhir zaman yang diutus oleh Allah dan kami akan beriman kepadanya dan kami akan perangi kepada kamu macam mana peperangan yang berlaku kepada kaum Iram dan kaum sebelumnya yang akan dibantai sehabis-habisnya. Kamu akan kami bantai. Kami hanya menunggu pemimpin saja. Yang ini dimaksudkan adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Olehana waktu itu falamma arafu kafaru bih fala'natullahi 'alal kafirin. Ketika mereka tahu yang diutus oleh Allah Rasul itu bukan bangsa mereka, bukan golongan mereka, kafaru bih, mereka kufur kepadanya. Walaupun mereka awalnya beritahu apa? Kami akan perangi kamu, akan bantai kamu dengan Nabi tersebut. Setelah ada Nabi pun tak beriman. Pasal apa? Nak Nabi ikut mereka punya suka. Nabi nak diatur juga Allah Subhanahu. Memang pelik hal manusia terkadang mendahului hak otoriti, hak fitur Allah Subhanahu wa taala. Fitur manusia bolehlah dilanggar sikit. Fitur Allah Subhanahu wa taala, kehendak Allah Subhanahu wa taala adalah tidak lain dan tidak bukan mempunyai sejuta hikmah yang diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Walihada ketika mereka 6 orang ini mendengar tentang Rasulullah, mereka mengatakan baik kita beriman sebelum kaum Yahudi mendahului kami. Itu tahun ke-11 daripada kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada tahun ke-12 mereka datang balik dengan 12 orang. Di antara 12 orang itu adalah As'ad bin Zurarah dan beberapa yang lain lagi. Pada masa baiat yang kedua itu berlaku baiat yang dalam hadis ini. Di antara mereka yang dilantik oleh Rasulullah untuk menjadi naqib untuk menjadi wakil kepada Rasulullah kepada setiap kabilah, di antaranya adalah Sayyidina Ubadah ibnu As-Samit. 12 orang pada tahun ke-12 yang berbaiat kepada Rasulullah. Ketika balik, Nabi hantarkan Sayyidina Mus'ab ibnu Umair sebagai duta, sebagai muqarri, sebagai guru, cikgu kepada 12 orang ini, sehingga setahun Mus'ab ibn Umair berada di Madinah, maka nama Nabi Muhammad ada di setiap rumah orang-orang Ansar. Orang dah banyak bercakap tentang Rasulullah, sehingga pada tahun ke-13 lebih kurang 70 orang dan 2 orang perempuan datang ke Mekah untuk haji dan bertemu lagi dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan berbaiat dengan baiat yang kedua. Baiat yang kedua ini adalah baiat yang mengandungi perlindungan kepada Rasulullah, penjagaan kepada Rasulullah sebagai persiapan untuk Nabi berhijrah ke kota Madinah, yaitu pada bulan Dzulhijjah berlakunya baiat. Pada penghujung bulan Safar Nabi bergerak untuk menuju hijrah ke kota Al-Madinah setelah mendapatkan jaminan daripada mereka orang-orang Ansar untuk melindungi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini lebih kurang kronologi ringkas tentang baiat yang terjadi antara kaum Ansar dengan baginda Rasulullah. 2 kali berlaku. Baiat yang pertama adalah dikenali dengan baiatun nisa, baiat yang kedua adalah baiat penjagaan dan perlindungan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apakah isi kandungan baiat itu? Yang pertama, la tusyriku billahi syai'an, jangan kamu menyekutukan Allah dengan sesuatu, dan ini adalah merupakan darjat keimanan yang tertinggi. Karena oleh sebab itu Imam Al-Bukhari meletakkan hadis ini dalam bab al-iman, disebabkan oleh kerana kedudukan tertinggi daripada iman itu adalah tidak menyekutukan Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kedua adalah la tasriku, jangan kamu mencuri. Yang ketiga la taznu, jangan kamu berzina. Perbuatan ini adalah kerap atau banyak terjadi di zaman itu, sehingga zina ataupun pencurian adalah perkara yang lebih kurang kerap, bahkan tempat-tempat perzinaan disediakan.
Walihada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wa la yasriqu as-sariq hina yasriq wa huwa mu'min." Tidak berzina seseorang berzina saat ia berzina dalam keadaan iman. Tidak mencuri tidak mencuri seorang pencuri saat dia mencuri dalam keadaan iman. Yani diangkat nilai keimanan kepada seseorang yang sedang berzina, diangkat nilai keimanan daripada seseorang yang sedang mencuri, karena iman akan menghalang perzinaan, iman akan menghalang daripada sifat pencurian. Oleh sebab itu al-iman itu boleh terangkat daripada seseorang dengan perbuatan maksiat yang dilakukan oleh seseorang itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Wala taqtulu auladakum, jangan kamu membunuh anak-anak lelaki kamu. Kita tahu orang-orang Arab jahiliyah yang dibunuh siapa? Anak perempuan yang dibunuh oleh mereka. Tapi dalam hadis ini Nabi kata, jangan kamu bunuh anak lelaki kamu. Adakah anak mereka bunuh anak laki? Nah, ada juga bunuh anak laki-laki. Pasal apa mereka bunuh anak laki-laki? Sebab tak punya iman, percaya kepada Allah. Kalau Allah yang menjamin rezekinya, takut miskin, takut tak dapat bagi nafkah kepada anak-anak. Wala taqtulu awladakum min imlaq, wala taqtulu awladakum khasyata imlaq. Kata Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran, dua ayat diceritakan oleh Allah larangan untuk membunuh kepada anak-anak, dan ini juga menyentuh juga kepada golongan-golongan yang dia khawatir atau takut tak mampu untuk memberi nafkah kepada anak-anak. La taqtulu auladakum, jangan kamu bunuh anak-anak kamu min imlaq, sebab kamu miskin. Yang kedua, la taqtulu awladakum khasyata imlaq, jangan kamu bunuh anak kamu karena takut miskin. Dia ada dua, khasyata imlaq dengan min imlaq. Khasyata takut miskin, min imlaq dalam keadaan miskin. Apa maknanya? Ada dua keadaan, dua kondisi orang membunuh anak-anak mereka pada zaman itu. Yang pertama, kondisi ekonominya saat itu dia miskin. Maka dia beritahu, aku ini miskin, tak mampu nak bagi nafkah kepada anak-anak. Apa dibuat? Maka anaknya dibunuh hidup-hidup. Yang kedua, dia beritahu apa? Dia sekarang tak miskin, tapi nanti dia takut miskin. Daripada aku miskin nanti, baik aku bunuh anakku sekarang. Tidak ada yakin, tidak ada iman. Problemnya di mana? Di dalam sini akidah, keyakinan tak ada. Ini adalah hati sentral untuk dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala kemantapan iman seseorang kepada Allah Subhanahu wa taala. Walihada Allah berfirman, nahnu narzuqukum wa iyyahum. Kami Allah bagi rezeki bukan hanya kepada kamu saja, kepada zuriat kamu yang dilahirkan, yang akan tumbuh sampai dewasa di masa akan datang, mereka pun aku bagi makan. Jangan kau mendakwa engkau bagi makan kepada anak kamu, engkau yang bagi, aku yang bagi. Garantornya Allah Subhanahu wa taala. Orang kalau letak insurans itu, nah dia confident. Apa jadi masa depan, sakit ke masa tua simpanan sekarang ada kan? Orang confident. Pasal apa? Masa depannya terjamin. Haji, kita lebih percaya kepada insurans yang dibuat oleh manusia. Something wrong dekat satelit itu, entah dia punya number berubah semua, nama hilang, number berubah, apa nak jadi? Lebih percaya kepada buatan manusia berbandingkan kepada insurannya Allah Subhanahu wa taala. Apakah yang membezakan? Iman. Kita punya iman kepada insurans buatan manusia. Dia begitu punya iman kepada insurannya Allah dhaif. Dia kalau lampu itu lilin kecil, dia punya lampu macam itu. Tak, kena bagi menyala terang supaya kita mengukur segalanya dengan kacamata al-iman. Dan wala taqtulu auladakum, jangan kamu bunuh kepada anak-anak kamu. Allah memberikan jaminan insurans dari Allah. Nahnu narzuqukum wa iyyakum. Kami Allah bagi rezeki kamu dan mereka. Ayat yang kedua, nahnu narzuquhum wa iyyakum. Kami bagi rezeki mereka dan kamu sekali. Ya Allah, dua ayat Allah sebutkan. Kurang percaya apa kita dengan Allah Subhanahu wa taala? Apa yang menyebabkan keraguan?
tidak lain dan tidak bukan dha'ful iman, kelemahan iman itu yang menyebabkan kita kurang meletakkan confident kepada insurannya Allah Subhanahu wa taala. Wala ta'tu bi buhtanin taftarunahu baina aydikum wa arjulikum. Jangan kamu melakukan perkara-perkara dusta yang dilakukan oleh tangan dan kaki kamu. Wala ta'su fi ma'ruf. Jangan berbuat melanggar, jangan berbuat maksiat kepada perkara yang baik. Faman wafa minkum, siapa di antara kamu yang penuhi baiat ini, fajruhu 'ala Allah. Ganjarannya Allah yang bagi. Ini baiatnya. Dalam riwayat yang lain, ganjarannya adalah surga. Nabi tidak mengajak orang untuk berbaiat dalam baiat tadi supaya mereka itu menyanjung Nabi, supaya mengangkat Nabi, supaya menambahsatukan Nabi. Tak ingin mengajak mereka itu ke surga. Memang itu amal yang saya sebutkan, memuliakan Nabi, menyanjung Nabi, bahagian daripada yang dituntut. Tapi itu yang ambil manfaat siapa? Kita yang ambil manfaat. Bukan Nabi kita sanjung, Nabi ambil manfaat dari sanjungan. Beliau sudah tersanjung sebelum kita menyanjung. Iya kan? Seseorang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, apalagi nak diharapkan daripada manusia. Adakah Allah Subhanahu wa taala akan berubah statusnya menjadi Tuhan kalau manusia tak menyembah Allah? Tak, Allah tetap Tuhan walaupun semua tak menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajak kepada manusia itu untuk beriman kepada Allah. Apa balasannya? Al-jannah, surga. Walihada ketika baginda Rasulullah berdakwah di kota Mekah, ada satu kabilah yang daripada jauh memperhatikan dan memantau bagaimana Nabi ini bercakap. Ketika ketua kabilah itu melihat Nabi bercakap, Al-Quran yang dibacakan, tertarik, dan dia berkata dalam hatinya, kalau aku beriman kepada orang ini, mesti orang ini satu hari nanti akan meraih satu kejayaan yang besar. Baik aku beriman untuk mendapatkan bahagian daripada kejayaan orang ini. Dia datang beritahu kepada Rasulullah, apa agaknya kalau aku beriman kepada engkau dan aku bela, aku tolong engkau seperti mana engkau tadi perkatakan. Apa yang kami dapat kalau engkau sukses? Kata baginda Rasulullah, surga. Kata Nabi yang mengatakan, boleh tidak kalau kamu sukses dalam dakwah dan agama yang tersebar, engkau janjikan kepada kami untuk kamu berikan kepada kami jawatan, mentadbir dan sebagainya. Kata baginda Rasulullah SAW, perkara ini kembali kepada Allah. Dia kata, engkau pikir aku nak tolong engkau korbankan nyawa semua? Lalu lepas tu bila mana engkau sukses, ini semua urusan pentadbiran jatuh kepada orang lain, kami tidak perlu dengan agama engkau. Bukan dia yang tak perlu kepada agama, tapi ini orang mahrum, menghadirkan dirinya untuk mendapatkan yang lebih baik daripada apa yang dia nak. Kalau dia nak kepada jawatan, nakkan kepada keduniaan, bila dia berakhir dengan matinya orang itu atau dunianya hilang. Tapi kalau dia beriman kepada Rasulullah untuk mendapatkan syurga, itu kematian baru permulaan. Dan demikian baginda Rasulullah ketika menjanjikan kepada mereka, orang-orang Ansar, orang-orang Muhajirin yang beriman kepada Rasulullah, tidak ada sedikit pun janji daripada Nabi, kalau aku nanti berjaya sukses menjadi tersebar ini ajaran, aku jadikan engkau sebagai wakil aku, Fulan akan menjadi pentadbir di sini. Nabi hanya menjadikan satu saja, surga. Tidak ada hal-hal keduniaan dijanjikan oleh Nabi Muhammad SAW. Maka lahirlah keluar orang-orang seperti Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Umar bin Khattab, Ali bin Abi Thalib, Uthman bin Affan, dan terdidik orang-orang yang tidak mempunyai objektif dalam hidupnya di dunia ini, hanya masalah keduniaan sahaja. Seorang raja Persia yang bernama Rustum, ketika ingin
bukan berdiskusi, ingin melakukan satu perdamaian atau rundingan. Di saat kepemerintahan Sayyidina Umar bin Khattab yang menghantarkan Sayyidina Sa'ad untuk menjadi ketua panglima perang, maka seorang yang dilantik untuk menjadi juru runding berhadapan dengan Rustum, seorang bernama Rib'i ibn Amir. Ketika Sa'ad mengutuskan Rib'i untuk berunding dengan Rustum, adakah perlu untuk berlaku peperangan, terjadi peperangan atau tidak? Isi kandungan daripada perjanjian yang dipesankan kepada Rib'i adalah mengajak mereka beriman. Kalau mereka beriman, mereka tetap tadbir. Mereka bukan datang untuk merampas kuasa, tidak ingin menjatuhkan Rustum daripada tahtanya. Tak, hanya minta beriman. Kalau beriman, teruskan. Sebab misi mereka bukan untuk mendapatkan dan menjatuhkan Rustum daripada tahtanya, ingin menyampaikan ini agama. Maka datang Rib'i bin Amir. Rustum mengatakan, hiasi, tunjukkan kita punya kehebatan dan kita punya kemegahan. Dia istananya itu salah atau dewan yang untuk menyambut kedatangan Rib'i ibn Amir, disiapkan itu karpet yang cukup indah, bantal yang ditutup dengan cadar daripada sutra, tirai. Walhasil ruangan ini jangan tanya punya indah, dan jangan tanya hiasannya, cukup indah. Tujuannya apa? Nak tunjuk kemegahan keduniaan, sementara yang datang tak ada hasrat dunia pun. Rib'i ibn Amir Badui, orang dia pakaian biasa saja. Itu pun pakaiannya Rib'i ibn Amir dengan cadar bantal yang diletakkan di tepi jalan itu lebih mahal cadarnya Rustum untuk menutup bantal berbandingkan baju dipakai oleh Rib'i ibn Amir. Tapi adakah jatuh marwah Rib'i bin Amir karena pakaiannya lebih murah daripada cadar sutra bantalnya Rustum? Dan siapa kata kita hina dengan pakaian kita yang sederhana? Maka Rib'i bin Amir datang dengan pedangnya, dengan kudanya, sampai masuk dengan dia punya tombak macam ini. Kata pengawal mengatakan, kalau kamu nak berjumpa dengan Rustum, kamu kena buka kamu punya pedang, letakkan kat luar. Dia kata, saya datang sini dipanggil, bukan saya datang karena saya nak jumpa. Saya datang dipanggil, saya nak datang mengikut saya punya cara. Kalau saya datang daripada diri saya sendiri, bolehlah, kita kena ikut peraturan orang tempatan. Ini saya dipanggil oleh kau punya bos, saya nak datang macam mana saya suka. Dengan pedangnya masuk dalam, dengan tombaknya di ujung tombak itu ditancapkan kepada bantal-bantal yang terbuat daripada sutra tadi. Macam tak dipandang pun, sebab matanya itu tak ada macam tu. Dia punya pandangan jauh. Kata Rustum setelah berunding itu, kakak ditanya, apakah hajat kamu datang? Dan kami datang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala linukhrijal ibad min ibadatil ibad ila ibadati rabbil ibad. Kami diutus untuk membawa orang daripada menyembah orang lain untuk menyembah Tuhan kepada seluruh orang. Itu saja misinya, untuk mengeluarkan orang daripada kezaliman kepada keadilan yang ada dalam Islam. Itu saja misinya. Tak ada mengatakan kami diutus untuk menjatuhkan engkau daripada tahta. Tak ada. Ingin mendapatkan Islam, ingin membuat. Dengan orang seperti ini Islam akan tegak. Dengan orang seperti Rib'i bin Amir yang dididik oleh Sayyidina Umar bin Khattab, Sa'ad bin Abi Waqqas, Umar bin Khattab, semuanya keluaran madrasah Nabi Muhammad SAW. Hanya dengan orang seperti ini akan tegak di Islam. Adapun matlamatnya masih hal keduniaan, maka kita tidak akan mungkin berjaya selagi tidak lan tasluh hadhihi ummah illa bima saluhat alaihi awwaluha. Ini umat tidak akan sukses berjaya kecuali dengan cara umat yang terdahulu sukses dan berjaya. Contohnya sudah ada. Kurun yang pertama sudah ada, dan tak akan mungkin itu kurun yang terbaik yang sukses kalau sistemnya tak betul, tak sesuai dengan zaman kita sekarang.
Maka buat apa namanya Nabi diutus untuk sistemnya itu adalah relevan kepada setiap zaman. Paham tuh. Walihada baginda Rasulullah mengatakan, "Faman wafa minkum," siapa orang yang penuhi kepada janji baiat ini, fajruhu 'ala Allah. Ganjarannya adalah kuserahkan kepada Allah. Bukan aku nak bagi. Aku hanya penyampai, aku nak tuntut engkau beriman, percaya, ganjarannya Allah yang akan bagi. Ini memerlukan kepada al-iman. Faman asaba min dzalika syai'an, barang siapa yang melakukan pelanggaran daripada apa yang dibaiatkan sebentar tadi, lalu dihukum di dunia, maka hukuman itu adalah merupakan kafarah. Seorang yang melakukan pencurian kemudian dihukum, maka hukuman had itu adalah penghapus kepada dosa yang dilakukan. yakni manusia bila mana melakukan perkara-perkara yang menuntut kepada hukum yang ditetapkan di dalam syarak, maka hukuman itu bila mana dijatuhkan, maka gugurlah dosa perbuatan orang itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh hal dikatakan al-hudud itu hukuman-hukuman yang ditetapkan oleh syarak kafarah, merupakan penghapus kepada dosa yang dilakukan oleh orang tersebut. Artinya yang sudah ditegakkan hukum kepadanya di dunia tidak akan dihukum di akhirat oleh Allah, karena hukuman di dunia sudah merupakan penghapus, dan maha suci Allah untuk menghukum seseorang dua kali. Di dunia dihukum, di akhirat dihukum. Tak ada. Allah Subhanahu wa taala maha adil dan tidak akan menghukum seseorang dua kali. Ini adalah bila mana dosa yang dilakukan itu berkaitan dengan masalah yang ada kaitan dengan masalah hukum had atau hudud, seperti mencuri tadi, seperti berzina tadi. Makanya kan awalnya sudah beritahu curi, zina dan membunuh, itu semua adalah perbuatan-perbuatan yang ditetapkan ketetapan hukumnya kepada pelakunya. Yang sudah ditegakkan hukum kepada mereka bahwa kafaratun lahum, maka sudah dihapus dosanya. Wa man asaba min dzalika syai'an, akan tetapi ada orang yang berbuat melakukan perkara-perkara tadi, tsumma satarahullah, kemudian ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala, yakni tak tertangkap ke, atau entah dia lari ke, atau macam mana ke, atau orang tak tahu macam mana, ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala. Insya'a afa anhu, maka perihal orang itu adalah kembali kepada Allah. Bila mana Allah berkehendak untuk menghukum, untuk memaafkan, maka akan dimaafkan oleh Allah. Bila mana Allah berkehendak untuk menghukum, maka Allah pun akan menghukum. Intinya tak ada orang yang terselamat daripada hukuman Allah, walaupun terselamat daripada hukuman manusia. Dan juga orang yang ditegakkan hukuman oleh manusia tidak menepati apa yang sepatutnya dihukumkan kepadanya, juga tak selamat daripada hukuman Allah Subhanahu wa taala. Tak akan ada yang terlepas daripada hukum Allah Subhanahu wa taala. Ini satu realiti dan fakta yang tak sepatutnya seseorang masih mempertanyakan lagi, betul ke? Kama tadinu tudan, macam mana kamu buat, itu juga yang akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Walihada dalam hadis Nabi SAW, ketika dua orang berselisih kepada baginda Rasulullah SAW tentang satu masalah keduniaan, lalu kata baginda Rasulullah SAW, mendengarkan hujjah si fulan, maka kata baginda Rasulullah, daripada dua hujjah itu Nabi menghukumkan mengikut dasar bukti hujjah kepada si fulan, karena buktinya lebih kuat. Kata baginda Rasulullah SAW, ingat, keputusan yang aku putuskan ini berdasarkan dengan bukti yang kamu tunjukkan kepada aku, maka aku hukum mengikut bukti. Tapi bila mana kamu sembunyikan perkara sebenar daripada apa yang kamu katakan kepada aku, dan hak yang kuberikan kepada engkau, kalau sebenarnya adalah hak kepada si fulan, musuhnya itu, aku sudah putuskan kepada engkau potongan daripada api neraka. Walaupun Nabi bagi berdasarkan dengan bukti zahir, tapi yang tersimpan Allah yang tahu. Boleh terselamat daripada Nabi, tak akan mungkin terselamat dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka orang itu mengatakan, ya Rasulullah, kalau begitu aku tak nak ambil, aku serahkan kepada musuhnya itu. Musuhnya pula mengatakan, ya Rasulullah, aku takut juga, aku serahkan kepada dia. Wara, tak mau, karena apa? Dia beriman, hatinya tahu di sana ada hukuman yang sebenar akan dizahirkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alaihissallahu biahkamil
hakimin. Tak ada yang lebih hakim, lebih adil dari Allah Subhanahu wa taala. Sebesar apapun dosa yang menyangkut hak orang lain akan dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala untuk diberikan masing-masing haknya kepada Tuhan yang punya hak. Maka di sini menjadi satu perbincangan antara al-ulama. Adakah orang yang melakukan jenayah, yang jenayah itu menyebabkan satu hukum had yang ditegakkan kepadanya? Kalau orang tak tahu, adakah dia perlu mengaku atau tidak? Yani kalau tidak mengaku, dia bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa beritahu jenayahnya kepada orang lain, atau dia beritahu untuk dihukum, tegakkan hukum had kepada orang yang melakukan jenayah tersebut. Ada dua pandangan di sini. Yang pertama adalah mengatakan tidak perlu untuk diberitahu, dengan harapan semoga dia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi bukan berarti tak diberitahu dia bertaubat sudah jaminan Allah akan terima taubatnya. Tak, belum jaminan. Itu terpulang Allah Subhanahu wa taala untuk terima atau tidak. Pernah berlaku di satu zaman Rasulullah SAW, satu orang yang ditegakkan hukum had, dirajam, kemudian orang itu lari. Kaum muslimin kejar. Kata baginda Rasulullah, kenapa kamu tidak biarkan? Mungkin saja dia bertobat kepada Allah dan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini pandangan yang mengatakan tak perlu beritahu. Pandangan yang kedua mengatakan tak kena beritahu, dia menyangkut hak orang lain, dia minta dihalalkan daripada tuan waris, daripada atau hak kepada orang yang dia lakukan jenayah kepada orang itu. Sebab salah seorang wanita al-Ghamidiyah yang datang kepada Rasulullah SAW dalam keadaan dia hamil daripada hasil zina. Kemudian dia datang kepada Rasulullah beritahu. Kata baginda Rasulullah, tunggu sampai melahirkan. Selepas melahirkan, Nabi bersabda, susu yang anakmu sampai 2 tahun. Ini adalah bahagian daripada usaha supaya untuk dielakkan hukuman itu kepada si wanita tersebut. Diharapkan juga mungkin perempuan itu tak balik, dah melahirkan, dah menyusui, cabut dari ikut, berdoa mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, mungkin diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi orang ini adalah tegar dan ingin dia tunaikan, dia nak hapus dia punya dosa. Dia datang kepada Rasulullah yang akhirnya ditegakkan hukum had. Kata baginda Rasulullah, ini taubat perempuan ini kalau diberikan kepada seluruh penduduk bumi ini, maka ganjarannya adalah boleh mencukupi seluruh penduduk. Kedudukan seorang wanita yang bertaubat kepada Allah dengan sungguh-sungguh, taubatnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah berbeza dengan kafarah, penghapus dosa selain daripada dosa-dosa yang tak ada hukuman hadnya. Seperti dosa mengumpat umpamanya, seperti dosa berdusta umpamanya, tak ada hukuman had di sini. Dosa-dosa yang seperti ini terkadang boleh terhapus dengan musibah-musibah yang menimpa kepada seseorang tersebut, tetapi bukan menjadi satu jaminan. Kalau sudah terkena musibah, oh aku punya dosa sudah dihapuskan oleh Allah, belum tentu. Dia berbeza dengan kafar, dengan hukum had. Hukum had memang hapus dosa. Tapi selain daripada hukum had, bila mana ada musibah yang menimpa, belum tentu musibah itu menghapus kepada dosa yang kita lakukan. Di dalam hadis Nabi SAW, ketika diberitahukan tentang orang yang terkena duri pada kakinya, suara aduh, sakit itu adalah bahagian daripada penghapus dosa. Terkadang seseorang dicabut ruhnya dalam keadaan kesakitan dan merintih, itu sakitnya adalah bahagian daripada penghapus dosa yang dibuat ketika berada di dunia agar supaya diringankan daripada hukuman setelah di barzakh ataupun di al-akhirah. Terkadang musibah yang menimpa di dunia itu adalah merupakan penghapus kepada dosa. Tetapi bukan berarti musibah yang menimpa, kalau orang itu sudah musibah, oh aku punya dosa, dah dihapuskan semua dengan musibah yang menimpa kepadaku. Tidak. Kita tidak tahu musibah yang menimpa menghapus dosa yang mana satu.
atau musibah yang menimpa kepada kita, adakah dia hanya sekedar musibah untuk menduga kesabaran kita, ataupun sekaligus penghapus kepada dosa? Itu yang kita tidak tahu. Itu hanya Allah Subhanahu wa taala yang Maha mengetahui. Adakah musibah yang menimpa itu sebagai penghapus dosa-dosa tertentu, ataupun dugaan dari Allah untuk menguji keimanan dan kesabaran kita? Maka dengan demikian berbeza antara dosa yang boleh dihapuskan dengan hukum had, dan itu adalah memang penghapus dan tak akan dihukum dua kali oleh Allah, berbeza dengan hukum dengan dosa-dosa selain daripada yang ditetapkan hadnya. Bila mana terkena musibah, musibah itu terkadang kepada penghapus kepada dosa, terkadang juga adalah merupakan dugaan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ini adalah hadis yang ketiga daripada bab alamatu al-iman. Nah, berapa? Sudah berapa sekarang? Berapa? Bab minal dinil firaru minal fitani. Bab ke-10, menjauhi berbagai fitnah. Al-fitan adalah bahagian dari Islam. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu annahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yushiku an yakuna khairu malil muslimi ghanaman yatba'u biha sha'fal jibali wa mawaqi'al qatri yafirru bidinihi minal fitani. Diriwayatkan dari Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, akan datang suatu zaman harta yang paling baik bagi seorang muslim adalah seekor domba yang ia gembalakan di atas puncak gunung atau di lembah-lembah tempat hujan turun, sedangkan ia menjauhkan agamanya dari fitnah. Bab qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ana a'lamukum billah. Sabda bab 11, sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aku mengenal Allah azza wa jalla lebih baik dibandingkan kalian semua. An Aisyah radhiyallahu anha qalat, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza amarahum min al-a'mal bima yutiquna qalu inna lasna ka hay'atika ya Rasulullah, inna Allah qad ghafara laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. فيغضب حتى يعرف الغضب في وجهه ثم يقول إن أتقاكم وأعملكم بالله أنا. Diriwayatkan dari Aisyah radhiyallahu anha, kapanpun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kaum muslim untuk mengerjakan sesuatu, ia akan memberikan perintah yang tidak akan memberatkan, yakni sesuai dengan kekuatan dan daya tahan mereka. Mereka berkata, ya Rasulullah, kami tidak seperti anda. Allah telah memaafkan kesalahan masa lampau dan kesalahan masa depan anda. Mendengar perkataan itu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat marah sehingga kemarahannya itu tampak di wajahnya yang mulia. Kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, aku lebih takut kepada dan lebih mengetahui tentang Allah azza wa jalla daripada kalian semua. Hadis yang ketiga, yang nomor 19, diriwayatkan daripada Abu Sa'id al-Khudri. Babnya adalah membawa lari bersama dengan agama, yakni lari membawa agama daripada fitnah yang mengancam kepada agama. Yakni bila mana berhadapan dengan satu fitnah, yang fitnah itu mengancam kepada keyakinan, akidah, keimanan kita, maka hendaklah kita lari daripada fitnah tersebut yang akan mengorbankan iman kalau kita terlibat dengan fitnah itu. Hadis diriwayatkan daripada Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri nama sebenarnya adalah Sa'ad ibn Malik ibn Sinan. Sa'ad ibn Malik ibn Sinan, salah seorang sahabat Nabi yang usianya ketika hidup bersama di zaman Rasulullah adalah sangat muda, sehingga pernah ditolak oleh Nabi untuk ikut dalam peperangan Uhud disebabkan terlalu kecil. Dia sudah berada dalam saf, maka baginda Rasulullah suruh balik. Pasal apa? Pasal masih kecil. Maka Abu Sa'id al-Khudri kembali ke Madinah karena penuh penyesalan, sehingga setelah baginda Rasulullah kembali ke kota Madinah, Abu Sa'id al-Khudri menyambut kedatangan Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Lalu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memanggil kepada Abu Sa'id atau Sa'ad bin Malik. Dia menjawab, "Na'am bi abi wa ummi ya Rasulullah." Ya, saya wahai Rasulullah,
yakni Abu Sa'id atau Sa'ad bin Malik ibn Sinan. Maka baginda Rasulullah SAW bersabda, mintalah ganjaran daripada Allah Subhanahu wa taala karena ayahmu syahid dalam peperangan Uhud. Yani ayahnya syahid dalam peperangan Uhud, sementara Abu Sa'id Al-Khudri waktu itu adalah masih berusia, masih remaja, masih kecil, karena ditolak oleh Nabi Muhammad SAW, tentunya kurang daripada 15 tahun. Abu Sa'id Al-Khudri tergolong daripada orang yang hidupnya susah dan miskin setelah ditinggal oleh ayahnya, sehingga satu hari ketika sudah menikah dan berkeluarga, di rumahnya itu tak ada makanan. Lalu sampai kepada satu peringkat beliau meletakkan batu di perutnya dan diikat. Jadi diketatkan macam tu supaya tak kembung ini perut ini. Dia kalau perut kembung banyak gas, dia semakin terasa lapar. Maka Abu Sa'id Al-Khudri ikat dia punya perut dengan batu, diletakkan di sini. Kata istrinya mengatakan, wahai suamiku, datanglah kamu kepada Rasulullah, minta kepada Rasulullah pemberian yang mungkin kamu akan dapat pemberian. Sesungguhnya aku mendengar si fulan yang susah itu miskin datang kepada Nabi minta dibagi. Kemudian fulan datang minta dibagi. Sebut 3-4 orang datang kepada Nabi minta dibagi oleh Nabi SAW. Maka Abu Sa'id mengatakan, aku tak akan minta kecuali dah memang terdesak, tak ada lagi jalan kecuali minta, baru aku datang minta. Waktu itu usaha sana tak boleh, walhasil tak ada jalan kecuali datang minta kepada Rasulullah. Datang kepada Rasulullah, Nabi tengah menyampaikan khutbah di atas mimbar. Kata baginda Rasulullah dalam khutbahnya itu bersabda, man istaghna yughnihillah wa man yastaghni yughnihillah wa man yasta'fif yu'iffuhullah. Barang siapa yang dia merasa cukup, maka akan dicukupkan oleh Allah. Barang siapa yang dia menjaga marwahnya daripada meminta-minta, akan dijaga marwahnya oleh Allah. Allah nak minta, dibagi jawaban dulu oleh Nabi Muhammad SAW. Subhanallah. Kata Abu Sa'id Al-Khudri, aku datang nak minta, dengar sabda Nabi tak jadi minta. Walaupun bukan maksud Nabi ketika menyampaikan khutbah, pun mungkin bertepatan. Terkadang Allah Subhanahu wa taala ingin menunjukkan sesuatu melalui orang lain. Wahakala, kata Abu Sa'id, aku dengar kalimat itu, aku tak jadi minta. Apa yang dipegang oleh Abu Sa'id? Kata-kata Nabi itu, orang yang merasa cukup akan dicukupkan, yang menjaga air mukanya daripada minta akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Kata Abu Sa'id mengatakan, aku tidak melihat daripada rumah-rumah orang Ansar yang ada di Madinah yang lebih berkecukupan hidupnya lebih daripada aku. yakni hidupnya cukup lebih daripada yang lain. Kenapa? Berpegang kepada hadis Nabi tadi itu, ketika datang nak minta, dengar pesanan daripada Rasulullah, dipegang kata-kata itu, dicukupkan oleh Allah, karena Allah berjanji yang merasa cukup akan dicukupkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya yang tak merasa cukup tak akan cukup walaupun store duitnya banyak. Tetap tak akan merasa cukup, karena orang itu tidak diukur kaya dan miskinnya daripada banyak atau sedikitnya harta, akan tetapi perasaan yang ada di dalam qanaah. Abu Sa'id Al-Khudri mengatakan bahwasanya menceritakan tentang di akhir zaman sebaik-baik harta seorang yang beriman, seorang Islam itu adalah kambing yang dibawa di di pedalaman atau di tengah-tengah pergunungan dan tempat-tempat turunnya hujan, untuk lari bersama agamanya dengan fitnah yang akan berlaku di akhir zaman. Fitnah yang mengancam kepada agama, fitnah yang mengancam kepada iman. Kata baginda Rasulullah, akan berlaku di akhir zaman, orang itu menjual iman dan agamanya di aradin minad dunya, dengan sebahagian daripada keduniaan. Bukankah di zaman kita sudah ada orang menjual agamanya karena sesuap nasi? Ada. Tapi kita tak boleh salahkan 100% kepada mereka juga. Kesalahan juga ada kepada kita, kesalahan ada kepada orang-orang Islam yang lain juga, yang tak ambil berat akan keadaan mereka untuk diperkuat imannya dengan
ekonomi, diperkuat imannya dengan penanaman dakwah yang untuk disampaikan kepada mereka. Itu tanggung jawab kita semua. Walaupun dalam hal ini mereka menjual itu agama dengan bi'aradin minad dunya, sesuap nasi, itu berlaku, tapi tanggung jawab ada dipikul kepada orang Islam yang lainnya untuk bertanggung jawab macam mana nak selamatkan mereka untuk tidak menjual agama dengan sesuap nasi. Dan dalam hal ini menceritakan tentang bagaimanakah seseorang itu mesti mendahulukan iman berbandingkan kepada keduniaan, Tidak ada wa man yabi' ajilan bi ajilihi yabillahu al-ghabnu fi bai'in wa fi salami, kata Imam Al-Busiri. Wa man yabi' ajilan, barang siapa orang yang menjual akhiratnya bi ajilihi, dengan dunianya, yabillahu al-ghabnu, maka nampak kerugian kepada penjualan ini, fi bai'in wa fi salami, dalam jual beli orang tersebut. Sepatutnya adalah membeli akhirat dengan dunia, bukan menjual akhirat, membeli dunia dengan al-akhirah. Gal hadis yang terakhir daripada Siti Aisyah, baginda Rasulullah bila mana ingin menyuruh kepada as-sahabah dan mengingatkan kepada umatnya untuk beramal dengan nasihat agar supaya beramal dengan yang mengikut kemampuan. Yani amarahum minal a'mal bima yutiqun. Nabi menyuruh kepada umatnya untuk beramal mengikut kemampuan. Alaikum minal a'mali ma tutiqun. Hendaklah kamu bila mana beramallah mengikut kamu punya keupayaan, kemampuan. Justru Nabi melarang seseorang itu beribadah melebihi kemampuannya, melebihi kemampuan tubuh badannya, melebihi kemampuan daripada hartanya. Melihat baginda Rasulullah satu hari masuk ke dalam masjid, lalu nampak di antara dua tiang itu ada tali yang diikat di antara dua tiang. Kemudian Nabi tanya, tali ini untuk apa? Sahabat mengatakan, ya Rasulullah, ini tali untuk Siti Zainab, istri Nabi. Salat malam di masjid, kalau dia salat dan ingin berdiri, dia tak larat untuk berdiri lama ketika salat, maka dia bersandar dengan tali itu sambil dia salat dalam keadaan berdiri. Maka Nabi bersabda, hullu, bukan. Sesungguhnya beramallah kamu mengikut kamu punya kemampuan. Yani jangan ada orang kadang salat berdiri dia bersandar dengan dinding. Karena apa, nak solat berdiri lama, tapi dengan melebihi daripada kemampuannya. Baginda Rasulullah pada usianya sudah mula usia lanjut. Baginda kalau salat di waktu malam akan salat berdiri. Tapi ketika usianya sudah mulai lanjut, baginda Rasulullah salat malam selepas takbiratul ihram, baginda akan duduk membaca surat itu dalam keadaan duduk semampu Nabi nak baca. Bila mana sisa daripada bacaan itu 30 atau 40 ayat, Nabi berdiri. Baru dibaca 30-40 ayat selesai, dia rukuk, i'tidal, sujud. Rakaat yang kedua buat macam itu. Yang dalam satu rakaat ada 2 kali duduk Nabi. Duduk yang pertama karena Nabi tak mampu berdiri lama, maka dia duduk untuk baca surat. Bila mana mampu berdiri untuk membaca surat, Nabi akan berdiri dan sambung bacaan surat yang tadi dibaca dalam keadaan duduk, disambung dalam keadaan berdiri. Lepas itu rukuk i'tidal sampai akhirnya. Apa tujuannya? Untuk memberikan kemudahan di dalam ibadah tanpa melebihi batasan kekuatan kemampuan seseorang untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan orang yang dia melebihi dalam ibadah, melebihi daripada kemampuannya, dia tak akan konsisten. Dia tak akan istiqamah. Dia akan kuat sekali, lepas tu tak larat lah. Dah mula dah pasal apa? Dia tidak mula daripada yang paling simple. Kata baginda Rasulullah, ahabbul a'mal ilallahi adwamuha wa in qalla. Amal yang paling disukai oleh Allah adalah yang langgeng. Bahasa kampung saya itu istiqamah, berterusan, wa in qalla, walaupun sikit. Wa in qalla, walaupun sikit. Kenapa Nabi kata wa in qalla, walaupun sikit? Sebab untuk kita boleh istiqamah, mula daripada yang sikit. Mula daripada yang sedikit. Jangan mula aku nak salat 100 rakaat malam ini, aku nak puasa setiap hari 1 tahun.
Atau aku nak puasa start, dia belum start lagi puasa, dia start nak puasa dengan puasanya lebih dahulu. Satu hari puasa, satu hari tidak. Satu hari puasa, satu hari tidak. Tak sampai 1 minggu dia KO. Sebab memulai dengan cara yang susah. Ini badan kita, macam mana budak-budak itu kalau nak tumbuh di slowly, step by step. Macam itu juga kita pun kalau nak berbuat amal adalah step by step. Mula daripada yang paling mudah, baru kita akan mendapatkan istiqamah di dalam amal perbuatan. Lebih baik amal itu sedikit tapi istiqamah berbandingkan amal itu banyak tidak istiqamah. Oleh sebab itu Nabi bersabda, alaikum minal a'mali ma tutiqun, beramallah kamu dalam ibadah itu mengikut kemampuan kamu. Kalau sebenarnya Salman Al-Farisi datang ke rumah Abu Dar. Abu Dar sedang keluar. Ditanya oleh Salman kepada ahli keluarganya, macam mana suami kamu Abu Dar? Kata suami, istrinya mengatakan, Abu Dar ini tak ada hasrat kepada dunia. Malam dia qiyamul lail, siang dia puasa, hari-hari macam tu. Salman Al-Farisi datang ke rumahnya, lalu Abu Dar datang, disambut oleh Abu Dar, dihidangkan makanan. Kata Salman, jom makan dengan aku. Kata Abu Dar mengatakan, aku puasa. Salman mengatakan, kalau kau tak makan, aku tak makan. Abu Dar pun nak jaga hati Salman, buka puasa makan dengan Salman, nak jaga hati tetamu istimewa. Malam itu Salman mengatakan, jom tidur sebelah aku sini. Tidur sebelah Salman. Salman dibiarkan dibiarkan tidur, dia nak bangkit. Kata Salman, tidur, jangan bangkit. Tengah malam nak bangkit, tidur, jangan bangkit. Sampai 1/3 malam, jom sama-sama kita bangkit. Esok pagi ditegur, bagi tahu kata Salman, badan kamu ada hak, karena mesti kau tunaikan. Waktu kamu ada hak, karena kau penuhi. Ahli keluarga kamu ada hak, hendaklah kau tunaikan. Fa'ati kulli haqqin haqqa, masing-masing yang punya hak diberikan haknya. Jangan dengan dasar kita nak berbuat ibadah, kita abaikan hak ahli keluarga kita. Siapa kata kita nak beribadah dengan mengabaikan ahli keluarga? Madhab siapa? Adakah Rasulullah beritahu seperti itu? Abadan. Yang disuruh oleh Nabi SAW itu Abu Dar datang jumpa Rasulullah. Kata Abu Dar, ya Rasulullah, aku nak ibadah ada Salman tak boleh, nak qiyamul lail tak boleh, nak puasa pun aku dilarang. Nabi bersabda, sebiji kata-kata Salman. Wahai Abu Dar, ahli keluarga kamu ada hak, badan kamu ada hak, tunaikan masing-masing haknya, kata Nabi SAW. Siapa yang mengatakan beribadah itu dalam i'tikaf dalam masjid misalnya, atau apa saja ibadahnya, tapi mengabaikan hak ahli keluarga, itu ibadah juga. Siapa yang membatasi ibadah hanya dalam satu jalan sahaja, itu juga bahagian daripada al-ibadah. Kenapa baginda Rasulullah pernah menolak seorang datang untuk berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala, lalu dia berkata, ya Rasulullah, aku tinggalkan kedua orang tuaku menangis ketika aku keluar untuk berjihad di jalan engkau, di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kata baginda Rasulullah, kau balik ke rumah, bagi mereka berdua ketawa seperti mana engkau telah menjadikan mereka berdua tadi menangis. Disuruh balik. Tak diizinkan oleh baginda Rasulullah untuk ikut dalam jihad. Ada hak kepada ibu bapa juga. Siapa yang membatasi hak dalam jihad saja, yang lain diabaikan? Jabir bin Abdullah nak berjihad. Kata baginda Jabir, ayahnya mengatakan, Rasulullah, aku nak pergi. Jabir biar di rumah, jaga adik-beradik yang lain. Kata Jabir mengatakan, aku yang muda, aku kena pergi juga. Kata baginda Rasulullah, Jabir, ikut cakap ayahmu. Balik rumah, jaga adik-beradik engkau. Ayahnya keluar dan pada akhirnya syahid, penuhi hak daripada adik-beradiknya. Hakata, ini agama bukan asywa'i, bukan ikut kita punya suka. Ini maha suci Allah nak turunkan agama untuk takluk dengan kita punya otak yang kadang-kadang songsang. Tak, kena mesti ada panduan daripada Rasulullah SAW. Yang kita mau belum tentu betul mengikut syarak. Yang kita mau diukur dengan syarak, bukan syarak diukur dengan kita punya otak. Faham dong, ini adalah syariah diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memandu, memberikan hidayah, bukan dipandu oleh sesiapapun juga. Wahakada, maka ketika diberitahukan demikian, as-sahabah mengatakan, ya Rasulullah, kami tak sama dengan engkau. Kau hebat, kau nabi, kau rasul. Mencari alasan dengan kedudukan yang rendah untuk tidak beramal seperti amal orang yang tinggi.
aku bukan nabi, aku bukan rasul, aku bukan orang yang istiqamah, jadi tak perlulah nak beramal macam orang-orang. Ini orang yang malas cari alasan untuk membenarkan sifat malasnya. Terkadang tak jumpa alasan nak benarkan sikap, cari sebab-sebab yang boleh benarkan dia. Contohnya, kalau orang dia ditegur, buatlah solat sunnah ba'diyah qabliyah supaya solat fardu kamu lengkap. Nasib baik yang fardu aku buat. Yang penting itu kan hadis Nabi beritahu. Ada seorang datang kepada Rasulullah, kata baginda Rasulullah, orang itu bertanya, ya Rasulullah, kalau aku buat yang wajib, yang haram ku tinggalkan, yang halal dihalalkan, yang haram ku haramkan, aku hanya buat yang wajib saja, aku masuk surga? Nabi kata, ya kamu masuk surga. Hah? Aku buat yang wajib saja, nak masuk surga dengan yang wajib. Nak tutup dia punya manas, guna hadis Nabi SAW. Kalau dia betul jujur, tak apa. Tapi kalau dia ingin berdusta, menutupi kemalasannya dengan menggunakan hadis Nabi, yang cari. Anda bertanggung jawab dengan mempergunakan hadis Nabi bukan pada tempatnya. Bagi tahu, aku malas. Bagi tahu, insya Allah kalau ada keinginan. Tapi nak tutup kekurangan dengan menggunakan dalil-dalil ataupun nak bandingkan diri kepada si fulan itu tak sholat, kan lebih baik aku. Ini dalil untuk tutup kesalahan. Nak mengaku malas tak mau, maka dicari agar supaya sikapnya adalah benar. Sikap seperti ini adalah tidak dibenarkan. Baginda Rasulullah ketika bersabda demikian dan sahabat mengatakan, kami tak sama dengan engkau, Nabi bukan menasihati, tapi Nabi tunjuk marah dulu. Maka dikatakan apa? Fayaghdhabu, dan nampak marah Rasulullah SAW dan dinampak marah itu pada mukanya. Dan ini adalah bahagian daripada cara mendidik Nabi, khususnya dalam masalah-masalah yang perlu nak tunjuk marah dan perlu disedari. Marah itu terkadang menjadi wasilah untuk mendidik. Tak semuanya mendidik dengan lemah lembut. Memang itu asalnya, ya, tak, itu dasar, betul. Tapi tidak dalam segala hal kita lemah lembut saja. Ada kalanya marah. Nabi marah. Tapi marahnya Nabi bentuknya pendidikan, bukan marah untuk melepaskan geram. Fayaghdhabu, maka Nabi marah dengan dinampak pada wajahnya. Lalu Nabi bersabda, inna atqakum wa a'lamakum billahi ana. Yang paling bertakwa, yang paling kenal Allah, aku. Dalam kenalnya aku kepada Allah, aku beribadah. Dalam kenalnya aku kepada Allah, aku banyak beribadah kepada Allah. Afala akun 'abdan syakura. Bukankah aku sepatutnya menjadi hamba yang bersyukur? Ini menunjukkan jangan seseorang itu merasa cukup dengan ibadah yang dilakukan. Jangan beribadah karena dah cukup banyak, tapi beribadahlah karena syukur kepada Allah yang memberi kita nikmat yang besar. Orang yang beribadah karena cukup, yang difardukan oleh Allah yang wajib, yang sunnah, ba'diyah, qabliyah, selesai, dah cukup, dah itu betul. Tak, beribadah karena syukur. Kalau beribadah karena syukur, tak ada cukup. Sebab ibadahnya setiap kali dia mendapatkan nikmat dan tak seorang pun tak mendapatkan nikmat setiap saat, maka memacu kepada kita untuk banyak beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita pemahaman dan istiqamah di dalam amal, keazaman yang mantap, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala jaga iman kita dan selamat daripada fitnah, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala golongkan kita bersama dengan orang-orang al-ansar. Amin.